Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalada Media Group or member hazarat, ulama ekram, beggúnore mor torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtaram bái, añí beggún bála asó, alhamdulillah, añío bála así. Mog bagir torfóttun dase ekkán dase fara habos ekkán nyalai diyé de dahá zar. Inore dase statement hoile dase mani, inore dase mani ki gairot lage. Kiyólla tara bagi. Bagi kene statement nyalai dit faribo? Héndilla hoiyar don, yiánore dase mani ki añárattun fara habos. Toi, yiánor maze hoódde, héndilla Mog bagiye bore, Mongdur ziyán niki Nakakha nga asé, híyanore dase, December macor 8 tarikor din dase, binna 9 baze dase, 9 baze dase, 9:30 baze dase, tara tim bain gori loi félaiye buli. Tolottún aró lekédde, héndilla tara tim bain gori loileyó dase, héndilla military loi mili bade, ere Rohingya Salvation Army namo dóijje, RSO namo dóijje, yano. Tara dase Rohingya, héndilla dase Rohingya ókkole dase RSO, héndilla Rohingya Salvation Army, héndilla military town dain diyé de héndilla, mani ki nam buli, héndilla dase átiyar dóijje de maincé yó dase military fúañti sáñt di bade tara loi dase fight zehón gorer. Tara dase añárar manúic dase kessú Bangladecor hé sairot maze dai giyé buli hoór. Tara leikké de mutalek. Ar dase Nafot doriya bái dase tara but loi zehón, añárar manúic zehón ala zala gorer, ar hondilla ala zala gorer de, endilla gura gura longso asé de hín loi, gura gura but loi, tara dase Bangladec ar de Bormar neze loi, héndilla Nafot doriya bái, tara dase RSO ókkole dase lokca gorer de lot fagi, tara hínore clear cíngli goribolla buli dase, Nafot doriya maze dase héndilla dase decóitta ókkol, héndilla petulutu ókkol dase, arita petulutu ókkol, Nafot doriya bái, lolose ala zala no goribolla buli dase tara yián mana goijje de. Toi yiánor maze dur gori leikké. Tara dase Nakakha nga yián dase tim bain gori loileyó military ye hamla gorat asé itarare. Hamla gorat asé zehón itarattún dase tarar fito hára forer, tarattún dase tarar loi táikka gora forer. Héndilla halotor maze zehón asé, doriya híba bái dase manúic zonore ala zala no goribolla buli dase huciyari habos nyalai di diri yián. Toi yián dehón bái ende dehón tuli aní diyo, yiánore dase hé dur gori translate gori diya forer. Ar bad baki dase muntin ehón ehón Mog bagi beca beci morot de asé. Tarar mora allong ókkolore dase tara ki gore, decóitta ókkolore no dahá. Ar dawotten siyasir maiddome dase buza zadde, Mog bagi morer. Mori baade foijjonto military dase itarare gáti ókkolore dase defelonor moksod ki? Itarare defelonor moksod bout dilla politic ókkol asé. Military dase itarare dase norom gori no faredde no, norom no goredde. Thaimor uore óde óde hín dase ki tara ekkán nori dase óde óde cíngling gori aibo. Toi onora siyasi buzo de itara bái ende beci cúnjari buzo. Ar dase mumikka bad baki hóbor ki niyoli aiye yiánore detail sai baade, onorare dase hóbor battiri dase translate gori aiccum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya mor bái, mor murubbi ókkol. Duniyar hár haliyot ehón beci nazuk obostár maze solede dehá zar. Beggúne azadi sar. Beggúne de asé hár ekkán cizore fata gorí aró nizor issá zahir gorí aró solibólla buli sar. Sóiyi hókkor uore gorí dibe gorér. Ultha gorí gorí aró de asé nizor issáre zahir goríbolla goittó sar de híba gorér. Beggúne de asé juddo jihad gorér, kissú hók adde batilor mazé hé forok yián eri amar bái. Hotá hoitó somot ki buli hoilé aziya ziyán niki Haindafarar gáñthi zibá asé, ibá kobza óiye buli hoiyóre Mog bagi de asé elan gorer hoódde hotá yián. Ei Bormar zalem militari komzur hontí ói aiccé hoódde hotá yián demakor mazé bari hári sóibo, onorar samne hotá yián hoó zar mor bái. Ehón Gambia de asé ICJ r kúror mazé ziyán niki bisar ehón soler, yiánor mazé kessú experience hísabe kessú hotábattára uçí aiyér, eçé kessú manúic aró Rohingyar kesor torfé de asé manúic ek moto aró Rohingyalla buli aró bout dec bidecor bodda bodda mamalik ókkole awaz der hísabe. Toi yián ódode Bormar government e de asé aziya ekkána gorí marare stop gorí félaiye de yiánore buzá zar. Ki mara stop kiyólla óiye, ki Bormar government ottú ki saman furai giyói de, ki Bormar mazé mara óiye né de, ki Mog bagi ki beggún kobza gorí félaiye de. Aijjattú de asé giyói de wokto din inor mazé macóti loi. E de asé hotá fúni aiyé de beggún Mog bagi moredde. Militari de ekzonó moijjé hoi de fúna no za, fúna no za. Te aijja hotát gorí aikkálla motto militari hári zargói. Militari kiyólla maro yián mari no farer. Yiánor mani ki? Yián onora kessú buzí faron né? Mor buzár mazé mui yián buzí bolla, mui buzí, mor buzánot aiyér de honnán hoilé mor bái ain. Yián de asé, e Min Aung Hlaing zalem asé de, Mogoré yó de asé tattú, Mog talla beci dhákor jiran dekér. Moge tará sára dibo de. Te Mogor torfóttu faibo de. Kiyólla tará Mog híinore banaiyé de. Mog híinore tará banaiyé, tará Moge abar, Moge abar taráre banaiyé. Sirif haré hótom goríbolla? E Rohingya ze musolman koum asé Arkanor zobinor uore, ibáre Arkanor zobinottú háthai félaibolla. Héçe uottú aró hodún Mog, e Rohingya koumor namor uore ar hodún Mog uçí aró koumore koume zulum gorer mor bái. Añárar ekkán beci boro bodkismoti, ar duk óiye de honnán hoilé, hodún nizor koumor bútottu lekáfora elómdar kualai aró zin niki fura koumoré dhufai aró de asé, ódode Mog bagir dol dolor mazé fásai aró rakíbolla saádde. Yiánoré kessú koume, kessú murubbi ókkole buzí no fari, taráre sáñs de diyan. Yá añárar kualor duk cóo cóo sáribo de yián dahá no zar mor bái. Ek sátolla buli aró zodi Mog bagi zodi Arkan zodi fura loi félaiye en hoilé yó, fura koum zodi añára, Rohingya koum, Arkanor bacinda koum zodi añára ekmot ói hókkor jomatoré sáñt di, zodi aró añára ek sáit ói tákitam, Moge fura Arkan loi félaiye de híyanor uore eddur ekkán añárattú hóuf adde gobraháth foida no óito. Honnánor uore koum zodi añára ek torfé tákitam, zibá hókkor jomat Arkanor zobinor uore lorai gorer, zibá niki añárar kemodor buji cók de asé, zibá niki añárar Ataulla sáb asé, janab, tañí tar ek mot, ek rosir mazé ek katarot tíyai aró añára beggún zodi íbar fise táki aró zodi añára Arkanor hók faitam buli, fura Mog zodi beggún ek ói aró Arkan loi félaiye hoilé yián añáralla bútore bári no óito. Ehón zeddúr niki nizor koum hodún sácta kualai, elómdar kualai aró Mogoré sáñt dir. Tarár logore añárar uore ze, añárattú aró lamba thaim. Moribar asé de, maribaró asé, moribaró asé, aró duniyai de asé, añárar koumore ekkán hóraf nozore saá de, héndilla ekkán mosala, héndilla ekkán alamot foida óiye de yián uore beci duk mor bái. Beci duk lage, beci ocánti lage. Moge Arkan loi félaiyé de yián uore duk no lager, ze dur duk niki Mogore sáñt de hodún koum asé de zalem ókkol. Ítara sáñt de ki, hítara tohón Arkanot no zaibo. Arkanot tuáñttú añáttu táka foredde. Yián añára buzí no farir, afsus, yián beci añára buzí no farir de. Ar táka foribó de manúic cíni zodi añára Arkanolla mehénnot gorédde, tim ibáre zodi añára sáñt ditam, añára Arkan Akér woktór mazé añárar átor mazé aizaitóu goi. Kintu hodún maincé de asé, uçé Yurop Amerikar mazé boi boi aró siyasot gorédde, tarár kintu tái aró de asé kamand de, tarár hotá dóri nizoré nize dóngco gorédde yián buzí no faredde yián beci afsus, sóda afsus, beci afsus lager yián mor bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage de óile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu hono sual táke de óile comments wagera gorí faribá. Toi aijja eddur foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.